Hoy no tenemos a nadie que nos ayude. ¿Qué tal? Estamos solos aquí. Buenos días, aquí mano a mano los dos, para contaros lo que ha pasado en un GP de las Américas histórico, porque sobre todo por la victoria de Alex Rins, y que trae mucho que contar. Creo que... Bueno, yo sí creo que si hacemos... Yo me quedo con tres protagonistas. Uno es Alex Rins, que se ha consumado, ¿no?, con ese pedazo de carrerón, porque no había que ganar ni más ni menos que a un Valentino Rossi en América, que no es nada fácil ganar a Valentino. Entonces, enhorabuena a Rins, enhorabuena a Álvaro Bautista por lo que está haciendo. Gran debate. Nos vamos de Austin a Assen. Sí, que está haciendo... Creo que lleva 11 de 11. O sea, va a haber que poner como otro campeonato, otra puntuación, porque este chico, como sigue así, a mitad del campeonato ya va a ser campeón del mundo. Y luego otro para quitarse el sombrero, Valentino Rossi, ¿no? Creo que Valentino, con 40 años, un tío que tiene, como se dice de donde yo vengo, que tiene el taco bien asegurado, que es que podía estar en su casa contando billetes y haciendo otros proyectos, y le ves la ilusión que tiene, lo renovado que está, lo fuerte que está. Y bueno, pues parece mentira, ¿no?, la pasión que tiene Valentino Rossi para seguir estando al nivel que está y hacer esa carrerón que hizo el domingo. Así que me quedo con esos tres nombres, además de un Masia. Creo que otra vez Masia ha vuelto a correr y a hacernos vibrar a los españoles, sacando esa cantera que nos faltaba un poco de la Moto3. A Canet, bueno, un poco todo, ha sido un buen, entre comillas, menos para Honda, ha sido un fin de semana bastante positivo para todos. Llevamos dos victorias, como dicen Moto3 y MotoGP, sobre todo destacar, yo creo que el nombre del día en Austin, el piloto del día, fue el gran Alex Rins, que dio a Suzuki su tercera victoria en MotoGP. Fíjate lo difícil que es ganar en MotoGP, lo difícil que es para una marca como Suzuki ganar. Y Rins, que se une al club de Vermeulen en 2007 y de Maverick Viñales en 2016. Sí. Yo creo que además yo le tengo mucho cariño a Alex. Es un tío muy trabajador, muy tranquilo, porque es un tío muy pausado, que no es nada fácil cuando eres cabeza de león de una fábrica y no tienes otra referencia, y han puesto de compañero de equipo, han puesto a Joan Mir, que es otro pilotazo, pero es un chaval que no tiene experiencia, ¿no? Entonces está tirando del carro, como en su día tiró Álvaro Bautista también, y no es nada fácil para una fábrica. Tienes que tener las cosas muy claras, la sangre muy fría, y saber evolucionar una moto sin ninguna otra persona que te ayude, ¿no? Porque luego los pilotos que tenemos, los test riders, pues siempre son pilotos que están a 2 segundos, 2 segundos y medio, incluso hasta 3 segundos. Entonces las referencias que tenemos muchas veces de los test riders pues no son nada positivas, porque pruebas un basculante a lo mejor un poco más rígido, o una distancia entre ejes más grande, o a lo mejor una manera de colocar el motor en el chasis distinto, y a ellos normalmente les va todo bien, porque obviamente están a 2 segundos, y luego cuando llegan a esas piezas y las prueba un piloto de verdad, como puede ser Rins o como puede ser su compañero de equipo, te dan cuenta de que no les vale. Entonces hacen una labor muy grande, y chapó por Alex, porque es muy tranquilo, pero está haciendo un trabajo alucinante. Yo creo que además ahora va a ser otro con el que contar, porque cuando te subes al podio y besas esa primera posición, te ayuda y te da como 3 o 4 décimas más. Así que va a haber que contar también con la Suzuki. Y yo digo, si Rins hubiese escrito su propia película o su propio guión de una victoria, muy difícil que no lo hubiese escrito así, ganando en un cara a cara a la leyenda de Valentino Rossi. Por cierto, leyenda. Sí, bueno, chapó por Valentino. Sí. Yo, vamos, siempre lo digo, ¿no? Siempre digo que el 10 o el 15% del salario de todos los pilotos de MotoGP tenían que ir a Valentino por lo que ha hecho Valentino, ¿no? Por este deporte. Y además lo que está haciendo, porque lo que ha hecho, lo que hace y lo que está haciendo, porque Valentino Rossi es un tío que lo último que le hace falta es engordar más su economía, si hablamos de dinero, ¿no? Corre por pasión, ha creado el VR46, está sacando pilotazos, está encima de la moto de dirt track todo el día, está entrenando en motocross, está en el gimnasio, entrena con todos los chavales a los que lleva,
Él decía que había creado esta escuela porque además es una manera de automotivarse para entrenar con gente más joven. Y esto lo hace un tío tan grande como Valentino Rossi. Y yo lo que digo de Valentino, que cuando se quita el casco en una carrera como la de Austin y le ves que acaba exhausto, dices, es que se deja la última gota de sudor en cada batalla. Yo creo que además no ganó a Alex por cansancio, fíjate, porque estaba muy fuerte a mitad de carrera, pero al final de carrera, cuando Rins tira un poco más, Valentino no le puede seguir y cometió 2 fallos que Valentino sí. Es muy difícil que cometa esos fallos, ¿no? Y yo creo que son fallos un poco de falta de concentración por cansancio, pero es que estamos hablando de un tío de 40 años, que no es nada fácil, ¿no? Bueno, me acuerdo que Troy Bayliss hizo una de estas machadas en el Gran Premio de Valencia, que ganó porque sustituyó en un Ducati no sé si fue a Capirossi, y llegó allí, hizo una machada y ganó, pero no a este nivel que está haciendo Valentino. Así que chapó por Valentino, pero también te voy a decir una cosa. El Valentino Rossi, para mí es la referencia del campeonato del mundo, junto con Marc Márquez ahora mismo. Pero los 2 personas de su confianza son españoles. Aparte de Ucho, tiene a Pablo Nieto, le tiene como director del equipo de Moto 3, del equipo de Moto 2. Quiere decirse que si con toda la gente que conoce Valentino, que la referencia para él sea Pablo, quiere decir que nos apuntamos otro tanto los españoles ahí. Y luego... hace unos años Jaime Fernández Avilés, en el equipo de la Glis, cogió a uno de los 2 hermanos Gavira, ¿te acuerdas? Que corrían Eustaquio y Dalio. Pues cogió a Eustaquio para que hiciera un poco de coach con los pilotos. Cuando llegó al Mundial, se lo llevó al Mundial con él. Luego se lo robó, entre comillas, Pablo Nieto para que le echase una mano. Y el tío lo hace tan bien que cuando Luca Cadalora decide el año pasado dejar el Mundial y dejar a Valentino Rossi dice, me cojo a Eustaquio Gavira conmigo y bueno, pues le tiene de coach y está encantado con Eustaquio, y Eustaquio ni te cuento cómo está, ¿no? Le dice, tío, soy coach de Valentino Rossi, y cuando le pregunto dice, ¿qué tal? Dice, tío, pues es jodido. Digo, ¿pero por qué? Dice, porque me hace caso. Dice, claro, habla muy bien, además Valentino habla muy bien de él. Muy bien de él, y dice, claro, es que te hace caso Valentino Rossi, entonces no puedes decir nada que no sea. Entonces, le quería dar un abrazo tanto a Pablo como a Eustaquio, porque, te digo, ganarse la confianza de Valentino Rossi y hacerlo tan bien en todos los aspectos, pues mandarles un abrazo a ellos también, porque, bueno, se lo merecen, ¿no? Oye, y el domingo, lo decíamos, por antecedentes, por todas las carreras que se habían corrido en Austin, por incluso lo que había pasado en los entrenamientos con la pole, esta carrera solo la podía perder Marc Márquez. Y efectivamente el domingo, cuando tenía más o menos la carrera en el bolsillo, es verdad que quedaba todavía bastante, pero ya sacaba una distancia más o menos importante, de más de 3 segundos, comete un error y se va al suelo. Un error humano, lo reconoció él mismo. Sí. Bueno, Austin es una pista que este fin de semana era peligrosa. Además lo dijo Jorge Lorenzo en el Safety Commission y creo que también lo dijo en la sala de prensa. Es una pista que está muy bacheada, tiene muchos dubis, parece un poco una pista de motocross. En cuanto te salías de la trazada era muy agresiva, estaba muy machacada la pista. Para MotoGP, obviamente para Moto 3 y para Moto 2 también, pero estamos hablando de otras velocidades y de otros pasos de curva. Y yo sé que Dorna va a tomar cartas en el asunto porque los pilotos lo pidieron que si querían correr el año que viene, que por favor asfaltaran, porque si ya este año está tan mal la pista, si no se asfaltase de cada año que viene, que tiene que correr la Fórmula 1, la Indy, todos los campeonatos americanos, que corren con coches y coches muy pesados, que son los que hacen los duties, el año que viene estaría destrozada. Yo sé que Carmelo Speleta, que es el CEO de Dorna, es el sheriff de todo MotoGP, yo le tengo un respeto increíble a Carmelo, porque además de ser el CEO, yo le digo que es el padre de todos los pilotos, porque los cuida increíblemente. Lo primero que mira Dorna es la seguridad para los pilotos, y Carmelo para eso es chapó, tiene un cariño que te cagas, y sé que Carmelo va a hacer todo para que se vuelva a reasfaltar. ¿Qué pasa? En situaciones tan críticas, el chasis de las Yamahas y los chasis de las Suzukis funcionan un poco mejor que los nuestros, que los de Honda.
Honda es una moto, puede ser a lo mejor más crítica que el chasis de una Yamaha. Honda ahora mismo tiene una moto que digamos en equilibrio es superior para mi gusto. Tenemos un motor que funciona de maravilla, tenemos una electrónica que funciona muy bien, tenemos un chasis que funciona muy bien, menos en estos momentos tan críticos. El circuito está tan mal, en cuanto te salías un poco de la trazada y apurabas un poco los frenos, te ibas al suelo, que es lo que le pasó a Marc Márquez, es lo que le pasó a Cal Crutchlow. Y bueno, y una avería en la Honda de Lorenzo pues hizo que las 3 motos oficiales se fueran fuera de carrera, ¿no? Menos mal que tenemos a Nakagami y Taka hizo una carrera de menos a más. Es un piloto japonés que bueno, ellos tienen una manera de plantearse las carreras un poco distintas a los europeos. Ellos van step by step y cuando una pista está muy complicada, es una pista que no apoyas mucho el neumático delantero frenando, sino que son muchas curvas enlazadas, entonces teníamos mucha falta de grip en el tren delantero. Esto hacía que la moto siempre se la perdía mucho el tren delantero, y Taka no estaba a gusto hasta el sábado. Luego el sábado el entrenamiento de por la mañana hubo que anularlo porque vino un tifón, se inundó el circuito, por lo cual perdimos otro entrenamiento y encima no valía el clasificatorio. Total, que se le complicó el fin de semana, pero bueno, al final sacó el chaval pecho y pudo terminar en esa 10ª posición. Oye, evidentemente no nos puedes contar nada sobre todos los problemas puntuales que ha habido el sábado en la moto de Lorenzo, el domingo también, pero en Honda se han encendido un poco las alarmas con estos problemas, que además Márquez también tuvo un problema similar con la cadena en Argentina. ¿Se han encendido en ese momento? ¿Están preocupados en Honda o es algo muy puntual? Bueno, en Honda la prioridad absoluta es la fiabilidad de la moto. La fiabilidad de la moto está por encima incluso de un campeonato. Honda lo que más cuida es que la moto no se rompa, que la moto acabe las carreras, porque esa fidelidad es la que se le quiere transmitir a los clientes, ¿no? Entonces, no es que se hayan encendido las alarmas, sino en cuanto hay un mínimo problema en Honda, a nosotros no sabes lo que nos paran todo, se sacan los motores, se revisa la electrónica, se revisa todo, porque te digo, es su prioridad. El tema de la cadena es un tema que a nosotros, bueno, gracias a Dios, nosotros en madera no nos ha pasado, sí ha pasado a Jorge y le pasó a Marc, no es nada común, no se sabe todavía por qué se está trabajando en ello. Y bueno, y Jorge fue un problema electrónica, que la electrónica es así, la electrónica hay veces que todo el mundo sabe, es más inconcreta a lo mejor que la mecánica suele fallar bastante menos que la electrónica, pero no creo que Honda esté ahora mismo en un momento de estrés, de problemas, pero sí que es verdad que ha habido 2 factores y hay que trabajar en ellos, ¿no? Es como el tema del reflector, del basculante, ¿no? Pues hay cosas que vienen nuevas, que hay que trabajar en ellas y en eso estamos. Iba a preguntar también por esto, porque por fin se puso, lo montó Márquez. Es verdad que por las circunstancias, porque se anularon esos libres 3, el sábado no se pudo rodar más con ello, pero sí que Marc hizo los primeros kilómetros con ese spoiler, la versión de Honda de spoiler. Y bueno, no sé si en vuestro caso, si sacasteis conclusiones, si Crutchlow también tiene en mente probarlo en el futuro. Bueno, nosotros lo probaremos cuando Honda nos diga tomarlo y probarlo, ¿no? Nosotros lo que hablamos el otro día, al final nosotros somos, dentro del contrato que tenemos como moto oficial, es probar las cosas que nos dé Honda y las probamos encantados. Pero sí que es verdad que no era el circuito ni el momento para probarlo, porque el circuito, lo que te decía, estaba muy delicado. Probar una pieza tan nueva, a lo mejor, de tan innovación en una moto de carreras, jugártela en un gran premio, encima con un entrenamiento menos por el tema del tifón, es demasiados riesgos, ¿sabes?, para tomar. Cuando tenemos entrenamientos el lunes después del Gran Premio de Jerez y ahí hay más tiempo, o a lo mejor llegas a Jerez, que es una pista que tienes más por la mano, y a lo mejor Honda decide probarlo ahí desde el viernes, no lo sabemos. Lo que sí es que la pista no estaba como para empezar a probar cosas, porque teníamos demasiados problemas con el tren delantero, tenemos problemas con los baches de la pista,
y había que centrarse en la carrera. Marc quería sí o sí ganar en esta pista, es una pista que desde que hemos llegado siempre ha ganado. Y cuando él vio que cómo estaba la pista y cómo estaba todo, no quiso tomar riesgos y lo quiso apartar un poco. Y bueno, lo que sí confirmo es que carga aerodinámica genera. Por mucho que en Ducati dijese que no, pero él confirmó que él sentía que aplastaba la moto, sobre todo ese tren trasero. Lo dijo Marc. Lo dijo Marc. Yo no lo sé. Oye, otra cosa, parece que se ha contagiado el problema de los ride-thru. También muy condicionada esa carrera, sobre todo para Maverick Viñales, pero también para Joan Mir, por ese ride-thru. Y ahora volvimos a ver que un ligero movimiento en el que no se gana absolutamente nada en la parrilla te hace perder una carrera, un fin de semana entero para el equipo. A mí esto, mira, todas las normas son respetables, obviamente, y todos tenemos que cumplirlas. Esto es, hay que acatar las decisiones. Se dice que no se puede mover la rueda y no hay que mover la rueda y ya está. Y esa es la realidad, ¿no? Pero creo que cuando han contratado a un señor como Freddie Spencer, que es un tío que viene de las carreras, que es campeón del mundo, que viene de la vieja escuela donde se arrancaba la moto empujando, tú fíjate, y de repente ser tan crítico con esto me parece, para mí, me parece excesivo. Sobre todo el penalti que pagas, creo que es un peaje demasiado caro, porque nosotros movilizamos a 26 personas cada Gran Premio. No te hablo ya de los gastos económicos, sino todo el trabajo, echamos de 14 a 17 horas diarias, hay un trabajo intensísimo durante 4 días sin parar, hay una presión en la carrera y que de repente te hagan un ride-thru porque la rueda se ha movido antes de salir, no, ni con el embrague, solamente esa inercia. A mí me parece el penalti demasiado grande. Yo creo que, lo que te digo, las normas hay que acatarlas, está claro. Se habló en el Safety Commission de esto. Para eso se ha creado los long lap, ¿no? Que es una curva más larga para que puedas perder 3, 4 segundos, pero no 20 segundos que tardas en un ride-thru, dependiendo del circuito. Y estoy un poco con lo que dijo mi piloto el domingo, ¿no? Creo que el ride-thru que se le ha hecho a Viñales ha sido un poco como para decir, se lo hemos hecho a Cal, lo tenemos que hacer a ti también. Compensatorio, ¿no? Para que Cal no se enfade tanto a lo mejor, o tenga un poco más significado lo que pasó con Cal. Pero creo que se volverá a hablar de ello seguramente en el Safety Commission de Jerez, me imagino, porque es una faena, porque no es que te tire una carrera, te puede tirar un campeonato. El otro día lo hablamos, te dije, es muy fácil. Estamos en una competición, en un campeonato del mundo de motociclismo que es una ciencia incierta, que hasta que un señor no baja la bandera de cuadros no se sabe quién va a ganar. Hemos visto a lo largo de la historia pilotos en la última curva caerse, quedarse sin gasolina, romperse la electrónica. Es una competición que es muy, muy complicada como para decir quién es el ganador, menos el caso de Álvaro Bautista, a lo mejor. Pero sí que es muy complicado. Imagínate que Marc se cae y le hacen un ride-thru, pues son 25 puntos menos, más otros 20, ya son 50 puntos menos, y al final del campeonato, si estás pegándote en un triplete con Dovizioso y con Valentino y con Kraslow, pues te puedes robar un campeonato, ¿no? Como le puede pasar a Viñales o como nos ha podido pasar a nosotros. Entonces son penas demasiado altas para una cosa tan insignificante que en la cual no sacas apenas una ventaja. Pero bueno, creo que lo volverán a tratar otra vez los pilotos. Sabes que en los Safety Commission que hacen los viernes nosotros no podemos ir, son además los pilotos, y me imagino que lo sacarán de nuevo. Sí, yo creo que hay que hacérselo mirar. Las categorías pequeñas, por hablar de ellas también, como había dicho antes, que había dado el titular, Canet y Masia, la verdad que no solo ganaron, o sea, o quedaron primero y segundo, sino que ahora ambos colideran el campeonato. Y luego en Moto2, un viejo roquero como Luti, que dio un paso atrás este año y ha vuelto a ganar, que parece en la que es su categoría, ¿no? Pero es que hay otro viejo roquero que a mí me dejó más loco. Pasini. Qué grande Pasini. Pasini, que no se subía desde el año pasado en una moto porque no contaban con él.
y no había probado, el motor Triumph. O sea, no había probado nada, y me acuerdo que Santi Mulero, que es el jefe mecánicos que tiene Sito, cuando le preguntamos, ¿qué ha dicho? Dice, lo primero que ha dicho, dice, esta mierda no corre nada. Lo primero que dijo. Claro, porque él está entrenándose en su casa con un R1, con una Yamaha R1, y entonces cuando se sube hasta, de repente a una Moto 2, lo primero que le dijo a Santi fue esto, ¿no? Pero fíjate lo que hizo el tío, hizo un carrerón, hizo cuarto, sí, y casi hace podium. Pero bueno, vamos al Moto 3, carrerón de esos bonitos. Muy bonita la carrera, ¿eh? Además, hubo un momento que se rompió la carrera, que yo pensaba que ya estaba rota, y se volvió a reagrupar. Con la caída de Suzuki, el piloto del equipo de Simoncelli. Eso es. Y me parece que... Y Canet tiró mucho de cabeza, y además él lo dijo, pensó mucho, dice, había pensado como nunca encima de la moto. Es que Canet no piensa mucho, Canet, yo le tengo mucho cariño al chaval porque es un tío... Yo aposté por él, en el equipo siempre hacemos como una porra, mientras están los chavales trabajando, los mecánicos, siempre hacemos una porra verbal, sin dinero, pero hacemos una porra de cómo va a quedar, y yo aposté por Canet. Dije, Canet o se cae o gana, porque es así, ¿no? Y es de la primera vez, que es verdad que además me gusta que lo haya dicho él, porque le vi pensativo encima de la moto. Me sorprendió Masia. Remontadón. Joder, vaya remontada, y como en 2 curvas, pam, se puso ahí. Me dio pena por Raúl Fernández, que contaba con él, salía en esa primera línea de salida, pero creo que es el primer año de Raúl, tiene que calmarse, tiene que aprender mucho, no puedes cometer errores. Moto 3 y 125 eran pues esas cilindradas que no puedes cometer un error, porque de estar segundo pasas a estar el 11 del grupo, y luego cuesta muchísimo llegar. Entonces es una cilindrada muy complicada, en la cual tienes que aprender, y es la experiencia. Y me da pena y me da un poco de rabia que los chavales tengan tanta prisa de subir de categoría para llegar a MotoGP, cuando en Moto 3 es la base, te hace pensar, mientras vas en el carenado tienes que ir pensando en qué curva puedo arriesgar, dónde puedo meter la moto. La base de MotoGP es Moto 3 y obviamente Moto 2, pero la gente tiene mucha prisa por salir de Moto 3 y por crecer, cuando Moto 3 es una categoría que yo tendría a los chavales por lo menos un par de años más, porque enseguida quieren volar, ¿no? Entonces yo creo que ahí Raúl cometió ese fallo, el de querer estar ahí agresivo en vez de estar esperando su momento, estudiar y llegar. Y me gustó también mucho Alonso, el chaval que además es un chaval que necesitaba además un resultado así, ¿eh? Sí, lo pasó mal el año pasado porque, bueno, pues agobió porque no llegaban los resultados, en el equipo le apretaron un poco y el chaval se agobió, pero yo me lo he encontrado hace 2 años cuando yo trabajaba con Raúl, con Fernández en las pretemporadas, me lo encontraba en los circuitos y es un chaval que es para comértelo, es súper educado, es trabajador, es como a mí me gustan, calladitos y trabajadores, y a lo mejor le faltó, quería hablar con él después de la carrera porque hablé con el padre, pero no pude hablar con él, no sé lo que le pasó al final de carrera, porque empezó a perder posiciones y se fue para atrás, pero estaba para luchar por el podium y tengo muchas ganas de que el chaval suba al podium porque se lo merece y le va a hacer un clic como le ha pasado a Masia o como le va a pasar a los pilotos que suben al podium por primera vez. Así que chapo por Raúl, por Alonso y por Masai y por Canet, obviamente. Que, bueno, si quieres ya dejar algo más de Austin... Moto 2. Ah, bueno, Moto 2, sí, que hemos comentado lo de bueno, mala suerte de Xavi. De Xavi, está cruzadísimo. Pobrecito, tío. Pobrecito, con un chaval que le da el gas que no veas. Y bueno, todo en esta vida, todo pasa y todo llega, ¿no? Y a Xavi se le pasará esa mala racha que está teniendo el pobre. El otro día cuando se le cortó un cable con la línea de carbono del carenado, aquí, bueno, son cosas que pasan, pero pasará y cuando se le pase y va a ser en Jerez, Xavi, no te preocupes, vas a hacer un carrero y vas a ir al podium, pues lo merece. Oye, y primer podio de Navarro. En Navarro, sí, muy bien también. Navarro además es un chaval que lo ha pasado también mal, que sufrió en Moto 3. Ha llegado a Moto 2 y cuidado porque los tíos que van rápido en Moto 2 son buenos. Quiere decirse, hay muchos campeones del mundo de Moto 3 que han llegado a Moto 2 y se han perdido. Sandro Cortese, Julito Simón,
Hay muchos pilotos que llegan y se pierden, porque Moto2 es una cilindrada muy complicada, muy complicada. Entonces los que llegan a Moto2 y van rápido, cuidado. Aquí además creo que KTM ha tenido que traer algo nuevo, porque hemos visto que Jorge Martín está un poquito más adelante, las KTM, las de Aspar también está un poquito más adelante, y bueno, creo que el binomio de Triumph con el chasis de KTM todavía no ha funcionado, pero creo que puede empezar a funcionar, y a lo mejor vemos a Jorge Martín otra vez ahí, que es donde tiene que estar Jorge, ¿no? Luchando por ganar. Pues no, te comentaba, digo, si quieres, no sé si quieres ya pasar página, nos miramos por cierto lo próximo Jerez, que es sin duda la fiesta del motociclismo español, que hay muchas ganas, y hablar de Alvarito, del Gran Bautista, que lo está tremendo, petando en el Mundial de Superbike. Le quitaron vueltas, le quitaron revoluciones al motor, pensando que iban a pararle, y es que la gente está equivocada, es que no es un problema de moto, ni es un problema de motor, es Álvaro. Alvarito es muy buen piloto. Alvarito hizo un trabajo increíble cuando tenía la Honda de Gresini, hizo un trabajo increíble en Suzuki, hizo un trabajo buenísimo en Ducati. Y voy a contar una cosa que a lo mejor Alvarito no quiere que la cuente, pero la voy a contar porque luego es muy noble y no le gusta que cuenten estas cosas, pero me acuerdo que en la boda, yo estuve en la boda de Alvarito y me senté a comer con Aspar, y Aspar me dijo, tío, este chaval es para comértelo, porque nosotros le hicimos una oferta de X dinero, vamos a hablar de 2.000 euros, por no hablar de cifras grandes, y tenía una oferta de Aprilia de muchísimo más dinero, pero muchísimo más, y además un contrato de 2 años con una Aprilia, que no tenía que esforzarse mucho, porque la moto, bueno, sabes que no es una moto campeona. Y dice, y Óscar fue tan noble que dijo, Jorge, si la moto es Ducati y te dan material bueno, yo me quedo en Ducati porque yo no quiero dinero, yo quiero ganar, y quiero pasármelo bien y quiero luchar por estar en el podio. Y fue un año desastroso para el último año de Aspar, la moto no funcionaba y el chaval perdió el dinero, perdió todo. Tuvo esa suerte, entre comillas, de que tuvo que hacer de piloto suplente en Ducati y hizo 2 carrerones con la moto oficial, y Ducati sabe qué piloto es. Yo creo que se ha ido muy pronto de MotoGP, Alvarito. Creo que es un pilotazo, y creo que lo que está haciendo en Superbikes es nada más y nada menos que pilotar como pilota Álvaro Bautista. Que luego el paquete funciona perfecto, seguro que la Ducati funciona mejor, seguro que ese binomio funciona perfectamente, pero si tú quitas a Alvarito de la parrilla, de la carrera, las carreras siguen siendo las mismas, sigue estando re adelante, sigue batiéndose el oro con los compañeros de Ducati de Alvarito, con Chaf Davis, ¿sabes?, con los demás pilotos, y nada ha cambiado. O sea, es Alvarito el que marca la diferencia. Así que creo que los números hablan por sí solos, son 11 grandes premios, 11 victorias, y no se puede decir nada más, sí, al bolo y de hecho se lo está pasando pipa, él lo dice. Bueno, eso está pasando como en su vida. O sea que de verdad que está encantado de la vida en el... Yo creo que a mitad de campeonatos de tío es campeón del mundo, porque claro, los números van sumando, y al final del campeonato, cuando queden 100 o 200 en juego y este tío les haya sacado 225, pues será campeón del mundo y se podrá quedar en Talavera con su familia viendo las carreras en la tele. Muy grande. Bueno, pues nada, yo creo que no nos hemos dejado nada, hemos hablado incluso de Superbike este post. Sí, así que nada. Además se anuló por nieve. Sí, en el mes de abril. El mes de abril cayó una nevada en el circuito de Assen y anularon la carrera. Pero bueno, que lo que hacemos es invitar a la gente a que vaya a Jerez, que bueno, me imagino que... Además es puente, hay un puente grande, el puente de Mayo. Es un puntazo, lo que es un puntazo, Jerez. Es un puentazo, y además entrenamos el lunes, que sabes que la gente puede entrar el lunes a ver los entrenamientos, que los entrenamientos siempre son importantes y son bonitos de ver porque, bueno, probamos muchas cosas y la gente puede entrar a las tribunas y a los boxes y bueno, es bonito verlo, pero vamos, yo pienso que va a estar el circuito a reventar, vamos a ver si tenemos suerte con el clima. Con el tiempo, es verdad. Y yo los invito a todos porque a mí me encanta Jerez, pues, o sea... me traen muchos recuerdos. Hay una parte que no me gusta, que me duele mucho, que es porque a Jerez bajaba con el motorhome, con Ángel, con Nieto, y bajábamos juntos el motorhome y pasábamos todas las tardes juntos,
y es un circuito que cuando llegas a Europa es ángel, ¿sabes? Y, bueno, le echo mucho de menos, pero bueno, la afición está ahí, creo que va a ser un carrerón además, porque claro, Márquez se quiere quitar la espina, Kraslo se quiere quitar la espina, Viñales se quiere quitar la espina, Valentino tiene que estar ahí, Dovizioso está primero en el campeonato y tiene que defenderlo. Creo que va a ser un carrerón increíble, y en Moto 3 va a ser un carrerón de los de antiguos de 125, ¿no? De grupazo y tal. Así que nos vemos ahí ahora 2 fines de semana libre y nos vamos para Jerez. Nos vamos para Jerez. Así que nada, pues nada. Un abrazo, voy a cortar, que no tengamos ayudante de producción. Un abrazo.